Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ratio Imperata for peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders, for we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for our leaders, entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, and Virgen de los Remedios, Pray for us.
Saint Michael the Archangel, Saint Joseph, Saint Francis of Assisi, Saint Lorenzo Ruiz, Saint Pedro Calungsod, Saint Ferdinand. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Talakad mo po. Labi na king ikarangal ng Birhening Kapaldanan, ami pamasagan de los Remedios, patulutan ng krusada daring karidad kedi king Archdiocese ng Kapampangan. Immaculate Mother, to you do we plead. To us, God our Father, for help in our need. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. We pray for our country, the land of our birth. We pray for all nations, that peace be on earth. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King uli ng tanda ng Santa Cruz, karing masama kaya kami, ikabos mo kami ginuming Diyos, King lagyo ng igpa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Kasisyan, King bitis mo, Diyos, kung makapako king krus, ing makasalanan, kusayang dururup, mit mong pakumbaba, mamawad yang lugod, at magparulumpong ke kayo, yayawus. Alang-alang Jesus, kitang pingako mo, sisising kampong mo, ni ko tatangisan. Ing kasalanan ko, pagkalungkutan kung laus king puso ko. Tunay matalastas, akilala ko na ing kanakong dapat, apamikasala. Ika po ginuko, timpalasat nat, at lepas tanganan, ning kakong kaladwa. Pauli na niting ka kung kasalanan, panyambitanan ko at lubos sisisyan. Ibiya mo sa Ginoo ing kapatawaran, kening alipan mong tune migagagal. Iba't nga ni Jesus, ipangako ko na, enako miyuman mikasala keka, layon kong umanan ing ugali ko pa, baldugan mo ko sa king lugod mo't grasya. Metadtad kang sugat, amemusan krus, asakdal king bayat, pawa mong pibata, inamyan matuyag, uliling lugod mo at sintang masapsap. Ako Ginoo ita aliko kilala, ampong aga na ka ing sakit mo't sala, nung dapat mo kataksilan keka, ngeni sisisyan ko depat kong sala. Maluguda pastor, Jesus sa Ginoo ko, ipatawad mo po ing salang depat ko, emo ipagkayit malmong pakalulo at misericordya kening oveha mo. Panalangin King Aldoldo, lusok kakatasat-katasan a Birhen Maria, induning kapaldanan, sibol a ema, tati a ilog maragul a panibatana, ning pakalulo ni Diyos, gagalangan ding angeles at sasamban ding santos, king malmong arapan at king maragul a kagalangan, magsakabya ing alang pasalamat amela lang, yadwa na keka impakalulwan me inim mamitang kasi keka bakang lungkas alugod kalinis-linisan na induning palpikasala tulaning malungkot mapanyaw king ganang
kaministilan, papasyag kong alipan mo ko, ingatan mo ko't ampunan, barakang ay suywan, at apakyabutan ko, ing yadwan ko kaniting nubina, nung makatula king anak mong Yesus, layong makarangal at makaligaya keka, yanasa. Panalangin king kapat ayaldo. Mayupayang Maria, matibelar ang kutaring martires, matepangan dili karela. Pupudyan dakat pasalamatan, ulin ning mal ng kaburian ning Diyos, midesposada ka king kapalad-palad, a patriarka Senyor San Jose. Miyabiyekong kawangis ning kabiyayan ning banwa. Pagamo-amo ko po ginu, king ulo ning pangayin tuliran na ning malinis mong esposo, pakiyabutan mo sa king anak mo, iting kalinisan king kaladwa ko. Layon manatili king masampat a pamakilimbal keka, at igale kung parati, ing kapurian mo king ligaya banwa, yanasa. Igpami at yukabanwa, misambaning lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintwaning lub mo keti sulip, antibanwa. Inka kanan mi do, ibiyam kaya kami kingaldo ngeni. Amponi patawad mo kaya kami ing sala mi kaya ka. Antim pa matawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yam kaya ipaisawol kintukso, nunay kabos mo kami king sablang maro. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ing giniyo at tsukeka. Nuang kakaring sablang babay, nuwan ka pa naman, bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngayon ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ang po king anak, ang po king Espiritu Santo. Ante mo isa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. Igpami, ayat chubanwa, misamban ya ing lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo, kete sulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiyem mo kaya kami kingaldo ngeni, amponi patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga yemo kay paisawol kintukso, nunay kabos mo kami king sablang marok, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginuwa tsukeka, nuang kakaring sablang babay, nuan niya pa naman bunga, ningatyan mo, Yesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon pong king oras ning kamatayan mi, amen. Ligaya king igpa, ang po king anak, ang po king Espiritu Santo. Anti mo isa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. Igpami, ayat chubanwa, misamban niya ing lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo, kete sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni, ampong ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga yam kaya paisawul kintukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginuwa tsukeka, nuang kakaring sablang babay, nuan pa naman imbunga ningatyan mo, Yesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon iyang pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ang po king anak, ang po king Espiritu Santo. Timoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. Igpami, ayat chubanwa, misamban yung lagyo mo, datang ke kami yung kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo, kete sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngeni, ampong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami,
Emo kay paisawul kintukso, nunay kabos mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginuwa tsuke ka, noon kakaring sablang babae, noon niya pa naman imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon iyan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya kingig pa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Ante mo isa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. Igpami, ayat banwa, misamban yung lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, kete sulip anti banwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiyam kaya kami king Aldo ngeni, ang pong ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga yam kaya pa isawur kintukso, nunay kabos mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginuwa tsuke ka, nuang kakaring sablang babae, nuan niya pa naman imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, ito ni Diyos, ipanalangin mo siya yung makasalanan, ngayon po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya kingig pa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Ante mo sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. Igpami ayat banwa, misamban ya ing lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, kete sulip anti banwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni, ang pong ipatawad mo kaya kami ing sala mi kaya ka, anting pa matawad mi karing mi kasala kaya kami, mga yemo kaya pa isawul kintukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginuwa tsuke ka, nuang kakaring sablang babae, nuan niya pa naman imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Ido ni Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon iyang pong king oras, ng kamatayan mi. Amen. Ligaya kingig pa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Ante mo isa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. Igpami ayat banwa, misamban ya ing lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, kete sulip anti banwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni, ang poni patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga yemo kaya pa isawul kintukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginuwa tsuke ka, nuan kakaring sablang babae, nuan niya pa naman imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon yan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya kingig pa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Ante mo isa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. Igpami at banwa, misamban yung lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, kete sulip anti banwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni, ang pong ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pa matawad mi karing mi kasala kaya kami, mga yam kaya pa isawul kintukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginuwa tsuke ka, noon kakaring sablang babae, noon niya pa naman imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon iyan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya kingig pa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Ante mo sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. Igpami, ayat banwa, misamban yung lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, kete sulip anti banwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni,
Ampong ipatawad mo kaya kami, ding salami kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga yam kaya pa isawul kintukso, nuni ikabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingino at ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indo ni Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kingig pa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Timoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. Panalangin na kawakasan king balang Aldona ning Nobina. O indong Birhen Maria, Reyna ning Yatot Banwa, Indo ning Diyos, mapagparalampuko king lubos a pakapumbaban at mitmong kagalangan. Pakiabutan mo sa aking pakamalan mong anak, ing grasyang yadwan ko keko, ing pagkalaman mong mabye kasalpantayanan, ding bininyagan, isaplalamet iladlad ing Santa Iglesia, patibayan mo lub ding Kristiyanos, pamiyagat pamakyametong ding prinsipe, at aring bininyagan. Pakayapan mo ding salunan, patapangan mo ding mangingalo, sampat at dimlaking panawon, palakwan mo ing salot, palabungan ing kayatinan, ay ikasulong ning kabanalan. Pamisamaking kasalanan, kapiadyan king kamatayan, lalong-lalo na ing masikan mong saob at maulagang bendisyon, ketang makatakot a oras ning matali ka pa magsulit. Bangking mayubong pamagampon mo kayang banwa, enuka mag-ari akamtan miya, pawuli ning pamamintakasi mo, ing malmong anak, akagom ningig pa, amponing Espiritu Santo, manggaman king alangangga. Amen. Kagalayan, king Birhen ning Kapaldanan. Ikang kekeng patulunan o batuin ning kabanalan. O induning kapaldanan, king namumong kasakitan. Ing taong mi kasala, kinawul ng kasirana, at banketa mayat busya, ing Diyos depat na miya. Kaya kapu Birhen nanuan, karinya kusang mineral. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pepabalo ng Gabriel karin Huda, humekapin baming panuwanan tambing ing kabuktot ng Isabel. Ito pawa mong tuparan, Mariyang kasantu-santusan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Karin balen miglakbeka, ketang bilin memintuka. Aral mo kaya kami ito, king baking tumulad kaya ka. Maragula kasakitan, kimtan mo ketang lakaran. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ing pastor pa nga biyag na ding ovehas misal bagla, pibatan na sakit lasa, ulin ing kekatang sala. Itang keying kasakitan, Lugma ka rin, piramdan mo, busal ding mabanding tao, ditmat alang pakalulu, kareta ning manigapo. Inyaking luwal ning balayan, karin naka miglayunan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ketang templo, may dinawon, king Diyos, ing kekang pungol, piramdam mo at pagmalun, itang ulan ng Simeon. Dapoting Diyos, lubnangan, ing lub metula neman. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Maragula lungkot, sakit inyang kabudya may waglit, inganak akeyang beyit, penintunye ikong Jose. King templo ye atuklasan, tuturu ketang katutuan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Imas danda ing doktrina ning verbo ipanaral na, ing pananon king lasa na, dimdam mong makakalapit na, itangke kang karaingan, pawangang mapakumbaba. O
O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Binintangan da askena, Jesus ing pangatao na, pinluran at bitbat depa, pawa ng pibatana, e minunlad katayaman ing kordero, mamu asal. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pepasilad dat pigisan ing bagsikda at sangilan, detang taong tampalasan kang Jesus dangan pemisan. Pudyan tayat parangalan ing menat bus kasalanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamamatbat da keka, tikpanda itang lupa na ketang besan apupura, at sakare pitunganan koronang suksok ketinan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kukulyo lang ulit-ulit at adwan da detang sukib, ngera alang penga pildis, Jesus mateyang pilit, ing ginu kanita naman, e bubulad katayaman. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ing pastor pangabiyag na, ding ovehas misalbagla, pibatan na sakit lasa, ulining kekatang sala, itangkeing kasakitan, sukatang panambitanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ingking sala taming abus, lubasyat sugatan lubos, biryan ng mipakuking krus, ulining sintanat lugod, e pasabing kalumbayan, king nanumang kasakitan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing sakit na ampon lasa, migwagiyang alanganga, Jesus king kaladwana, tangisan tamot sisyan, ing depatang kasalanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanitang subliyang mie, pepatilip yang tiwase, kaya kapu birhen na sugi, ing tula mo alang anti, ing sala at kaligayan, ginu kaya kapung tengalan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Penganap nat miyusta, ing apatapulong aldo, pepaitas neping tutu, banwa i Hesu Kristo, ikit dey titengalan, ding apostoles ilangan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yato at king banwang imperyo, ing luklukan mong trono, matilo yang emonano, mabilog a kabinyagan, ikang keing patulunan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan o batuin king kabanalan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Daon, kanuan-nuanan at kalinis-linisan na Indo, Birhen Maria, santungan ding palpikas sala, tola ding malungkot, kapaldanan ding salunan, akilalarangan sa Ginoo, tuyag insaw mo, ding anggang magkasusi, king pamansag mong de los remedios. Ipanalangin mo kami, Birhen, ang makanono karing salunan. Panalangin, yaduan mi po kay ka Diyos sa ginumi, king ipagkalam mo, karing alipan mo, baming akamtan ing makaparating kabanalan, king kalandwat katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan, ning kanuan-nuanan at kalarong Birhen Maria, mikabus kesa kaniting salukuyan a kabiguan, at apakyabutan mi ing ligayang alangangga, king uli ng Yesu-Kristong ginumi, kagumot mabibye, manibala ang pok ng Espiritu, manggaman king alangangga. King lagyo na ningig pa, ang po ning anak, ang po ning Espiritu Santo.
Magmisa tamo po, Reverendo Padre Elmer D. Magat. King lagyo ning ipampo ning anak kampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginoo manatiliya kay kayungan. Sundo tamong pasaw King Juan a Birhen de los Remedios ban panyawad nakatamong pakalulu King Dios patawara nakatasa na karing dakaltang kasalanan batang maging karapat dapat parangal King kayang indu. Ikang memili kang Maria, ban magigindo ning anak mo, Ginoo pakalulu. Ikang sipwak ng Maria kete king yatu, ban mayat busyaying tao, Kristo pakalulu. Ikang linilong kang Maria, king pangmangaglina king anak ning Diyos, ban matupad ing pengakuna, Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad da rin kasalanan tamo, idala na katasa na king biye alangangga. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ipagkalub mo karing kekang alipan, ing pasabing tula ning masanting apamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning Nuan na Birhen Maria, Birhen de los Remedios, mabiyasa kesa ng marap karing kasalukuyan, akasakitan, banmiras kami, king alanganggang tula, itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo karing tao Korinto. Kanitang dinatang ko kaya kayo kapatad, bani panaral ko kaya kayo, ing makalihim ng katutuan ng Diyos. Kumigsalita king mga lalama mano, o king mata sa kabyasnan. Uling sinabi ko king kanakong sarili, ing kalingwan ko ing sablang bage, kabang at yu kubusalyo.
Subali kang Yeso Kristo at lalong-lalo na ing kamatayan na king krus. May nakoy niyan dinatang ko kaya kayo at gagalgal ya ing mabilog kong katawan king takot at ing kanakong pamagsalita at aral ela mibiyeke kayo king makayaman ng amano ning kabyas ng tao nune king patutunan ning Espiritu at upaya na ning Diyos. Uli na niti, manalumpakan ingke kayong kasalpantayanan king kabyas ng tao, nune king upaya na ning Diyos. Ingamano ning Ginoo. Ginoo, tunay kong pakamalan, dingke kang kautusan. Tunay kang pakamalan, ingke kang kautusan, aldot bengi, kakuyang pibule-bulayan. Tunay kang pakamalan, ingke kang kautusan. Ingke kang kautusan, gagawa na kong mas biyasa, kesa karing kakong kasalang, uling kayabe keng utos mo, kapilan paman. May giting pamanalastas ko, kesa karing kakong talataro, uling kakulang pibule-bulayan, dingke kang tuntunan. May giting kabyasnan ko, kesa karing makatwa, uling dingke kang kautusan, tutuparan kula. Lalabanan ko ing sablang tukso, bang apamintuan ko ing amano mo. Kula kelingwan dingke kang tuntunan, uling ika mismo, ing kakong talaturo. Ing ginumanatiliya kay kayo. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Lucas. King panahon na ita may balik ya Nazaret i Jesus. Ing lugal anong nuya meragul, king aldo ning Sabath, antimo ing ugali na mintaya king sinagoga, tinalakadya ban mamasa king kasulatan. Binyere kaya ing libro ning propeta Isayas, biklat ne ing libro, at ikit ne king lugal nung no makasulat ing makatuki.
ing Espiritu ning Diyos at kanako, uling pinili nako ban ipanaral ke ing mayap a balita karing pakakalulu. Tinubod nako ban ihayag ing katimawan karing bihag at ing pamagbalik da panimanman ding bulag at ing pangayat bus ding mayayalipit at ipabalo ing banwaning pamagligtas ning Ginoo king kayang balayan. Liluning Jesus ing libro, binalik ne king kasaw at linuklukya. Makalawela kaya ring sablang tao king sinagoga, nga nakarela. Metopadyangeni ing dake ning kasulatan, kabang pakiramdaman niyeng mababasa. Ikwa na langan kapanamdaman at pigmulalanda ing sintinganing kayang sinabi, ngara, aliwawari iti ing anak ng Jose, nga nakarela. Balo ko king sabyan nyo kanako ing kasabyan, Doktor, uluan mo ing kekang sarili, at sabyan nyo naman kanako, daptan mo naman king kekang balen, ing abalitan ming depatan mo karin Kapernaum. Nga na pang Jesus, sasabyan ko iti kayo, kapilan paman eya mi parangalan ing propeta king sarili ng balen. Pakiramdaman nyo ko, katutuan king dakalang babaying mebalo karin Israel, king panahon ng Elias, inyang minuran, kilubdaring at lungbanwa at kapitna, at mika maraguladanok king mabilog alabwad. Makanyan man, mituburan munta Elias kaninuman kareti, nonemu king metong ababaying mebalo ning Sarepat, king sakop ning Sidon, at dakalang leprosuan karin Israel, king panahon ng propeta Eliseo, dapot metong man kareti alang kinayap, nonemu inaaman at tao Syria. Memwala ring sablang taong at king sinagoga, inyang damdaman dayti, tinalakadla at liwalde i Jesus king balen, at delare king bingit ning bundok, a katatalakaraning karelang balen, bareng inabu king bangin, dapot linabas siya king kalibutnan ding dakalataw, at sinulong na ing pamaglakad na. Ing mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Good morning po kay Kongan. September 2 pa ngayon eh. Pero dakal no rin gagagad para king midterm elections. Ing midterm elections nung ako magkamali kanyang May. Dakal no rin gagagad ako, oy ning karelang plataforma. FYI mo po ini, istunging metong bisang kumandidato, may nga bityan tarpolin, pepaluwal yang commercial ken TV, basta't alayang iboto ye. Vote! Legal ito. Dakala rin gagagad nga ko, uling may pa mo ing eleksyon, pilang pambulan ito manibat ngeni, pero magparamdam na la. At inang magparamdam as early as September ngeni, August, July, siguro mga June, akit tano rin tarpolinda. Makanyanla naman din pari, sad to say po, sad to say, ing reshuffle me, ikaming pari, Maya naman. May. Ita pong appointment letters. Ako ang puyapong noli, itang appointment letter miyang gayang May 10. FYI po ini, ang gayang May 10. Puri nasabyan kay ba't ning May 10, bisa kami te, bisa, ala na kami keni. Pero ngemi po, as early as today, as early siguro as last month, August, den pumpari, baluda na anong nula, midala,
Ala kayong ayasahan na marites kana kungeni. Sad to say, balo ko nung nining midala ni King Holy Rosary, balo ko nala nung nuya midala yapong noli, yako balo ko na nung nuko naman midala. Bakit? Bakit? Uling ning chismis. Marites. At sinabi ko na, ala kayo pong ayasahan na marites ka na kungeni. Officially, abalo mi yan keng mag-retreat kami king Tagaytay. Official na kanita ita. November ita. In filing of candidacy kareng kumandidato keng election next month, October. Yapin po itang official ita, balutano kanita reng tatagal keng next month. Pangaras na naman ning November, dempari, potang mag-retreat kami king Tagaytay, payawos na ken tunggal-tunggal ning arsobispo, ika nga na dalara kaking makanyan. Ika dalara kaking makanyan. Gusto pong mag-retreat kami kasi ren talks, bakla mo eh. Itanggat panapon, counseling niya, konsultasyon niya, king arsobispo tamo. Makanya niya po ing annual retreat darempari. Pero as early as today, rem politiko, kaya bela naman dempari, nakayaman mo politiko, at gagagadla. Itang sinabi ng Jesus, ing Espiritu at Yukanako, He sent me to bring glad tidings to the poor, to the prisoners freedom, to the blind sight, and to proclaim a year of liberation for His people, Israel. Mission ito. Mission. Eya karangyaan, mission niya. Ya pininggampanan ng Jesus ita para king kayang balen. Dindamta mo po king ebanghelyo. Tibura nako ning espiritu. Bang kanitay panaral ke ing maya pabalita ka rin pakakalulu. Pagkaluban lang panimanman ding bulag. Ding makasukol, dinan lang kalayan, at ing pabanwa, ning kaligtasan, may panaral yaking balen Israel. Mission niya ito. Dem politiko tamo, yakbalo ng mission. Karas na kanya ning kampanya, para langan kereng pakakaluluran. Ela sa magpogo. Para kalayan lang pakakalulu din, pustahan tamo. Ganaganang politiko. Ganaganang pari. Para langan kareng pakakalulu. Pero potang karesda, ketang karelang luklukan, ketang karelang destino, nuka rin la rin pakakalulu. Tapatan po ini magtas lang gamat, detang pakakalulu ken eh. Ka magtas gamat. Tuktukan da ka keng mic. O ito ating makatas metong. Nuka rin la rin pakakalulu. At chula kita, magtindalang pisbol. At chula kitang dalan, mamalisla. Desi simba king Holy Rosary, ano man mo pakakalulu. Sasabihan tamo po ini, nga ko pinandin tapatan, ing apong ginu misyon, ing kayang gampanan. Ita mo man sana, misyon niya. Mo kabud baraking sarili. Nagmisyon tamo, ding kapatad tamo, sopantala. Lalo na retang mangailangan, king pakalulu ning Diyos.
Talakad tamo po ngeni para king panalangin ding malda. Kapamilataning pamakiramdam mo karing kekeng panalangin, Ginoo, ngaming makibat, Ginoo'y biye mo ing kaligtasan ke kami. Para King Santa Iglesia at dingkeyang ministro. Kapilan Mansano, ela sasawang mipapasyag keka bilang talapagligtas ning yato at ingkekang turo yaing bukod dalan papunta king kaligtasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo'y biye mo ing kaligtasan ke kami. Para karing sablang talapanaral. Kapilan Mansano, elamigaga na ka, dikil king pa magmatulid oratorical o philosophical, king pa magsadyara karing karelang homilya. Nune bagkus, ing manintunan daya, ing mayap diling pami patutu kang Kristo, at king keyang ebanghelyo, ipanalangin taking Ginoo. Para karing misyonero king mabilog gayato. Kapilan Mansana, ela masisira lub king pamanyalungat apapaltoning karelang obra, uling kanita, lalo lang dadalise at lalong maging kawangis ning mipakong Kristo. Ipanalangin taking Ginoo. Para kakatangan, sumulong sana ing kekatang kasalpantayanan, kapamilatan ning pamanalangin, pamibule-bule at pamagaral king amano ning Diyos, at ding mayap tang dapat agagampanan tamo, kambening lugod pamikakapatad. Ipanalangin taking Ginoo. Ngeni, aduan tamo po in sarili tang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. O Ginoo, ipagkalob mo ing grasyang maniwala keke ka, antimo ing depatana ning nuwa na Birhen Maria, ban apagsilbianda ka, at aluguran karing paraming tao, antimo ing gewana kekaba ning biyena. Itiyadwan mi, king lagyo ng Kristong ginumi. Manalangin kayo ngeni, kapatad, bandeting kekatang daon, matanggap lara paning Diyos, ipang mayupayang tutu.
Oy paming miglalang, manano na sanang iting sakripisyo, amisan mi daon king krus, ban ilakono ring kasalanan ning yatu, ngeni ikabus na kami, karingke kaming kasalanan, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuma natiliya kaya kayo, iyat nayula ding pusuyo, pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalanganggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Hesu Kristong ginumi. King dali selugod, pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabye kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pangasubling mebye, at king ganap akapanaligan, panayan mi ing panyatang ng pasibayo. Ulinita kambering sablang koro ding anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya ngaming magkanta. Banal, banal, banayang Ginoo, Diyos mangupaya. Mitmuyang banwa, ating labuy king kekang ligaya. O sana, king kakatas, katasan, duan yang daratan, king lagyo ning Ginoo. Hosana, king kakatas, katasan, Hosana, king kakatas, katasan. Tunay ka pinbanaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana, reting ayin, king espiritu mo ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon kusang lubking pamaylas at kamatayan kinuane ing tinape at pepasalamat siya keka, piraso ne at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't na ning apunan kinuwaning kalis pasabayang pepasalamat keka. Binyena iti karing kayang disipulo at ngana tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iti yaing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan. Amibubu para kaya kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan miya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan yang papasyag ang gana. King datang ka, king kekang ligaya.
Inyang ni gaganakan mi oy pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon mi yakeka iting tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuwa mo king ikamingan sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami yanting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban miganap ya king lugod, kambe ng Francisco ake kaming Papa, Di Florentino at Pasiano ake kaming Obispo, inuling kay kaming Kura Paroko, kaya be ng JP at Mark Anthony at ding sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye, at ding sablang mayang munabye, tanggapan mo sana, king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kaya be ng Maria, ing Birhen de los Remedios, kaya be ning kayang esposo San Jose, kaya be ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panawon. Puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan manggaman king alangangga. Amen. Ngeni manalangin tamong mitmong kapanaligan king iba karingamanong likwaning Ginoo kaya katamo. Misamban yang nagyumo, datang ke kami, ingkayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, ketiking yato at king banwa. At ipatawad mo ke kami ding salami ke ka anting pamamatawad mi kareng mi kasala ke emukay pay Saul king tukso lunay kabuski marok. Ikabus mo kami pinoginuking sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning kekang pakalulu para tiking mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong ke kaming talapangabus. Uling ke kaing ka, Aryan, ating kayo payan.
Yamanggaman kingalangangga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babye ko ke kayo, emo sa babalikdan, ding ke kaming kasalanan, nunelawen mo ing kasalpantayanan ing kekang iglesia, pamayapan me at bilugan ag pangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman kingalangangga. Ing kapayapan ing Ginoo manatiling parati ke kayungan. Pakit tamo yung mikakametong tamo king kapayapan. Kami pakaluluan mo kami, Kordero ning Diyos amilala ko, king kasalanan ning yatu pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami, Kordero ning Diyos amilala ko, king kasalanan ning yatu, ibiyemu ke kami kapayapan, ibiyemu ing kapayapan. Nyoing Kordero ning Diyos, nyoing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamong mayaos king apuna ning Kordero. Ginuwek matampang tanggap keka, dapat ikas may nga mano mo kumaya.
Manalangin tamo. O Ginoong Hesu Kristo, ika ing banal at tinapening biye. Idala mo kaya sana king ligaya ning pangasubling mebye kaya bemo. Ban at busan mo kami king dutong ning krus. Uling ikang ginumi manggaman king alangangga. Ing ginuman at tiliya kaya kayo. Ito kuya po ring buntok yu para king bendisyon. O Diyos ay pami bendisyonan ming balang metong ke kamingeni. Pati na ring at yu king karelang pibale-bale kaya bemi king panalangin. Sopan mo kengan ban isundumi ing misyon agim panana ning ke kanganak Yesu Kristo. Bendisyonan mo la ring mag-birthday ding mag-anniversary at dating rosaryo at mayaliwapang gamitan mi king debosyon at panalangin, bendisyonan mula mo naman, emo po sana kakalingwan, ding kapatad ming masakit, nune pakayapan mo nala. Itiadwan mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupaya, ding kaya kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Ing misa may arine umeta na king kapayapan. Salamat